Kiambo tekieno nkangu wa Kongo dentotela awe ikaka luna mavimpyo mono kwa kungi na mavimpyo muna lemvo wa mfumu nzambi. Ngizi didi ya kampasi voto amoke na kaka mamu ndingetu ya kikongo. Ndinga kudivuila ndinga nkulu zetu. Kiaku. Kianga ni kiaku mbuta kina mvwidi mbuta. Madi ya masamba mmanga sengenena. Imono ndwayo. Yaiza tumbulila mnandinga kikongo, kimwena kikongo ntoniko, tuta ntoma kyo tuta ngakadi, kevena kutundinga ko, munandinga za onto mvuvanga, kevena ndinga ko, isundidi, kikongo, munamvuvela ngayo, idina vungizi didiaka, lubaka luka isi lueno. Ngizi di mpasivo, tuamoke na yo yetu wantu, tukuiza izingi kuntiza kinzenza. Ngudi yovose. Vomwana kaka unayandi. Kwa eto tukuiza kwa kutiza mindele ntiza kinzenza. Luzibulo matu, luzibulo makutu. Pasivo tomamokena. Mambu mawana mvovela. Kanti nteteto yantika moko ketu yukuluza isanga vo Bureau d'Etudes Lukengezi. Ya Bureau d'Etudes Lukengezi tuakinu yandi. Bureau d'Etudes Lukengezi lutomene izaya nkasa lubevanga anga idina vo oyetu tuamana kuiza kuntiza kinzenza kia kalavo mpe kunazunga keto kia Afrika kuwina fulu kia kosumbidi kanti fulu kia kinu ntete kuna mfuta kia kinu ntete kuna mpinda kabazi bwidi ntete njilako boke la Bureau d'Etudes Lukengezi keza kusadilesa lukina kia ntisi kina kia mbote vomene vasumbe fulu kia kubazibu dide njila ngevo anti dio au ngindu ngina zau kia mpila njomono njolele tungisa ngindu zazina vonkubikilu muna kifalansa bavovele vo kroki kadi enzo nzoki kile ya sikila ntete ya antiko tungwa fete kala ntete ye kroki ya ina muna kifalansa kroki muna kimputulukezo vo planta muna kikongo fete kala ntete nkubikilo ya ina hana moko mpasi vo enzo ya toma sikila kadi vo kitungi kaka nzo yate komoka ivaika boke la Bureau d'Etudes Lukengezi kavangila kroki ya ina mpasi vo enzo aku ya toma sikila voka tukidi kuna kroki wao omwene vo mono wao sengiantika tombolesa gyaka yanzo yotungisa wao kikiliani nzo ya yantiko telama Bureau d'Etudes Lukengezi yani kaka mpe ovanga ngesa lukyokyo vomene tungisa nzo aku gyaka ya onto mene telama onludi mpe ukotele kala nzo yitela mene kikilu nkiwa ovava ya kota munankati kwanzo maza fete bende so maza mpasivo bakote so maza kuna lumbu ye munankati kwanzo nani kakovanga ngesa lukyokyo Bureau d'Etudes Lukengezi lutabaki se malembe kaka tukuendela ngayani Bureau d'Etudes gantika yani kuna ngantikilu ya kuna mfoko lelo yandi kaka okala yandi vokote so maza kuna lumbu lwako nzoa kuimene kikilu imene abupia kikilu imene ngevo anti dio amono kinavo kumputo nkalanga yo wantu akanda ketutuma guiza nango mama nzimbu kebetuma kalanga yekiako wa ukizoleleko wantu akanda bambaki la esalo kyaki nani wa mfetesi savo kakalantu kandandilanga enjoy ya ikambakila ngenjimbu za wanta mfutila kandandila Bureau d'Etudes kaka esalo kyokyo boke la kaka yandi lutoma moke na tayo guizana kaka tayo guizana vo mwene mpe kitula yo wanta mfutila koteka kwa menjolele teka bokele sa Bureau d'Etudes mpasivo keza katezela uvonga kwanzo oleva kwa lumbu vonga kwa lumbu mpasivo katuma kuvangila esiki didivo enjo ya yunainina munantalu kingandi olendio tekela lutabakisa Bureau d'Etudes Lukengezi ya ubenena kunanti ya Congo RDC ovo Congo dia
RDC kubene na kanti kuna zunga kia Kongo dia kati vanavata dia kimpese ikuwa kuna bene na kanti ya ukebesa dilanga kaka vakimpese kokani kukintaze kani kulubumbashi kani kukolwezi kani ketikwei vokusamu mpedi Angola takaka yoguizana ya kuenda bekwenda okusambu dia Kongo dia fwa kwenda kwa ubekuendanga tayoguizana kaka biro de tidi lukengezi yani ndio yu wavutu katukedi kuna biro de tidi lukengezi wao nani diaka ulandi langa frame color yani mpe buna kaka kuna Congo RDC kuna vata dia Kinshasa yau ikuwa kuna bene na frame color yau belamba ngomatona vo peinture munaki falance munaki mputulukezo vo tinta yau belamba ngomatona matulu munzo mukati kwanzo ovo kumbazi anzo tiakala dia mpembe dia bule dia mbwaki dia ndombe koncho dinakaka ngeo zolele etona yau maotona maonzo no bena mawilina vo boke la kaka biro ngita sangi sadi yake biro di chidi boke la kaka frame color to maboke la nge mosudi yuvuli le papa kwetu fete kutane na mpasi vongi za somba ematona wendela kaka munankumba madi ya masamba manga sengenena ya useba toma kutekela tayo guizana yeto Kongo ketukadingi mvamba niko vo widu vonkwa kwa Kongo utasale salutulo moko sumbi la yandi mpasi vo esalu kyokyo kenda kuntwala ketukadingi ko vo muntangwa sumba kukwenda kwa mpangia kunkongo ko kanti vo kuntangwa vo untompeka bosi kufite mbazi boso kwenda efukyo ketuzolele kyoko tusalaziana vo mwene vo mpangia kwa nkongo saluke sala teka ntoma kunsumbila tumavange salukiani pasivo yani mpe kendo kuntwala onge mpe wabakanga onlutaku vo sala ke kulosa dilango vavana toma sala mnanti mambo te yuwawu ketukadingi mvamba niko vo ndio yonkongwa kungolo ndio yonkongwa RDC ndio yonkongwa Brazzaville ndio yonkongwa Gabon yeto aonto no tuwana sedi mosukumbanza Kongo kutwatuka sina dia yeto Kongo nkongwa aonto no kumbanza Kongo kutwatuka mbanza Kongo yimbanje yeto Kongo idinavo yeto baba a Kongo frame color yani ndio luboke la tayo guizana ngizi divutuki wao muna moko keto kituneto vava kwa yeto ngudi yeyeno mase twaiza kunti za mindele twini na yowana bekwenda nga kunanzo za ntangilo kunanzo za masono wau vo wiluvo omwana ku ovo kuna mwana ku kekwenda tangilanga baboke lenge ngudi yovonge yese baboke levo nengwa tata wizo kwa kumwana ku mambuka vangidi wizo kwa kutwamokeda wenda kikilo kala yentima wavuvama kukadi muntu anganzi kokala kikilo yentima wavuvama ubavane ntangwa wabawa kyamambo bazoelevuvamu na mwanako vomene vakubawa ubazaisa vo ntondele muna mambo mu maontono luvo vele bosinko na mokena yo mwana kuyantiki bami na mwana kuvana meso mandonga ovo vana meso mawantu bana bafundidi omambo mwanako kuvangila uko oneto mwana kunanzo lwaka mpe kunanzo omwana kuyantikidi ntete kunkazila kuvoyantiko kungwanda vuandiso mwana yuvuso wao yuvusa nkya mambo mavyokele kuna sikola yo mpasivo bambokela mwana wao yani osinga kuzaisa omambo vomwene vomwana kundungidikena mokena yo mwana untadisa wei kafete vangila wei kafete vovela vodiambu diodio divangamene kwa wana benavo bazekala uvova benakala yontona mnantumiao vompe dinavo kinawele bako mwana kukadiwana nkaka bako abekwenda bakwanga kino kwenda bako mwana ku taunza nkaka
onlongya mwana ku wakino ntete vaikiso wana nkakange ubakidikalo mwana ku nlongya mwana ku zaisi kala vo vingila ntete mama vingila vo papa mpasi voto amoke nange yufusa kala mwana kuvana luinina nkyama mavyokelo vovo omwana ku mpasi vo ka vovesa kala umambo mana mavyokelo mwana kinake ke kuzaisa mo dingalala vingila wawo yani onlongya mwana ku keza kuzaiso mambo ka vingi diisi kinake gyantika kakavo omwana kukutu mwana nenga andika wende omwana ku wazolo nwana wazolo tatiko wantu wazolo tule ezala kwa wana kwani omwana ku onge wakina vo mwana ku zaisingikala ekuma kavangidi mpile ntamuzanka kadio wane twa wana ndombe tamuzanka ko mwana kayani kwaniko yantikidi muntu mwana mundele kwano yantikidi kancho mwana ndombe kinake vutula kaka ekuma kya ontono kizidi wawu kuna kwa mwana ayetwa ndombe idinavo ongeyo wawu yo bako mfofofovelevo yi idikavangi wowo mukuma kya yena mambo makadidi ke yandiko yantikidi mwana kingandi yanyo yantikidi wawu kinavo kazaiso ngeye nlongi kuvangidi diambuko dikavangidi kwa nimpile yani mosi udi vutulu kwandi kadi ka ongeye nlongi okele munankati kwa okele kubatangisa kuvangidi diambuko kanti ketuvangingiko omwana voba bokele kunanzwa nkanda amwana kino lua kakaka oba vovese kuwilu kuto mwana koko yantikidikala kumbamina wantikidikala kunkazila vana meso manlongi au vana meso mawana nkaka zayanga vo mwana kuta kitulavo kakuma mwana mosi wakangama mwana mosi kala yowonga wayingi kanibeta kumvango mambo mana mambi mwana kelenda diakakuza vova kodya mdiozevo mama yovo tata vomvova kaka kaza bekaza idina vo ketuvangilanga oko kadio waneto kwa ku ntiza mindele tukalanga tubanza ngavo kaka unabevova ngavo nsiku yalu muntu ontono mpilamo sikena vuna kwandi munanti yanti kebe kutuzolanga kwaniko munanti yanti kina vobaze kusonge mpekaka efu ina ya ngolo ko mwana kukekalanga yao vo abazaisa kadi kikala vo mwana kanike yandi kwaniko ovangide dio diambu kanti kinavo ongese yo vonge ngudi wavo fa okala mwana nwana kwa inke zolanga mwana zuba kwa inke zolanga diambu kanike yandi kwandiko vangide dio bosibe kumvune navo yandi kaka yandi kako vangide dio idinavo tutani no waneto tutani na owaneto kadi voke tuvangidi wauna ko wana yituta vanga vobaki tuka wana mosi ba mana kangama wana mosi ba benene ewonga wa ingi kanibeta kumvange diambu mwana kelenda vanga diamvimba ko kelenda vova ko kelenda vutulako diamdi ankyozeka kavoana vongele kunanzo gwandama vongele kunanzo kazila bekunkazila idina mvovelengevo omwana voba bokele kakalange ngudi kakalase voba bokele kuendiko yo wayanti kakala ukaza wayanti kasonga kala wankazilanga wakazanga vana meso mawu ukazi dio mwana uyanti kidio kumkazila kwa ngolo kadi yao mindele mpempila bekalanga mbele ya meno mole yao babokele uvo mwana diambi kava ngidonge ngudi ovongese vonge diako wele kudisunzulo kwa kuna vonkwa nganzi za inginge entaka zisobele bosibe vova tubaki so wa mwana ndio yo ekumake kadila ngempile yo kaditala kutukaka ose unaketa una kenena talaka okutengudi una kenene dina mpe mwana kenene mpile ya ina dina foke tubava ningi oluvelu alunako
tutani nango wane tom pasivo ba kaba kodi ye ovo kaba santuki ye wongako idina vo imoko nkelekiao luto masala yoyo